إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام خصوصا إلى شيخ سليم ابن سمير الحضرمي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian kita meneruskan kembali yaitu mutalaah kitab kita halaman 24 tentang haid dan nifas. Padahal nang fardu ain belajar haid nifas ni bebinian bang ya lah. Ya kah? Cuma nangaran kita ini diisi bini masing-masing, maka wajib juga kita belajar tentang haid dan nifas. Untuk bisi bini bang. Adapun nang bujang itu fardu kifayahnya. Fardu kifayah, tapi bila inya kena hendak babini, wajib inya belajar masalah haid. Sebab memadahi bini juga kena. Nah jadi jangan pokok karas nengin aja pembakalnya. Kena ada masalah bini, ngalih kita memadahi ya kalau. Nah. Kemudian kita baca kitabnya Faslun Aqalul haidhi yaumun wa lailatun wa ghalibuhu sittun aw sab'un wa aktsaruhu khamsata asyara yauman bilayaliha. Minimal waktu keluar darah haid itu artinya paling sedikit waktu keluar darah haid itu yaumun walailatun, yaitu sehari semalam. Arti sehari semalam di situ Dapat di situ 24 jam keluar terus menerus. Nah bila pian paham rumusnya ini kena mengerti itu pian. Jadi arti sehari semalaman itu keluar darahnya itu 24 jam keluarnya terus menerus. Maka apabila si babinian itu keluar darahnya 24 jam terus menerus, maka itu bisa dikatakan bahwasanya si babinian itu adalah haid ngarannya. Nah jadi ada nang sehari aja pembakalnya bisanya bersih sudah. Imbah itu kada haid lagi. Cuma ini jarang. Cuma untung mana bisi bini gitu ya kalau sehari aja haidnya berarti 29 hari tak? Lo kada libur, entah kalau nya ada sunyi bila ada pembakalnya. Nah ya terpakai banget Jesiden. Terus ulang ya kalau lah. Ini nang dasarnya aja dulu kita ya kalau membicarakan masalah haid nih pian ngalih benar padahal.
Kemudian lagi, sedangkan biasanya artinya kebanyakan orang. Kebiasaan itu 6 atau 7 hari. Nah, itu kebiasaan. Apabila si bebinian itu haid 6 hari, 7 hari, berarti bebinian itu normal. Berarti bebinian itu sehat ngarannya. Nah, ya kah, mudah-mudahan bini kita nangka itu ya kalau. Dan yang paling lama haid itu 15 hari berikut malam-malamnya. Nah, jadi 15 hari 15 malam itu paling lawas haid. Namun 15 hari 15 malam berarti berapa tuh? Setengah bulan aja kalau dipakai ya kak. Nah, ya kah? Tadikit tuh. Ya, tadikit Jasidin. Hah? Nah, pusing saleh aja. Kemudian, nah ini keterangannya adalah kalau kurang dari sehari semalam namanya darah penyakit, bukan haid. Contoh kayak inilah. Jadi rumusnya 24 jam kalau lah. Seandainya haidnya 15 hari. Ini kita ambil yang paling banyak dulu. Tetapi di dalam sehari itunya haidnya sejam ya. Sejam. 15 hari haidnya tapi sejam ya. Apakah itu darah haid kah? Darah penyakit kah? Yuk. Pahamlah. Darah penyakit kah jaki? Dan pacangan jadi ustad kini ya Allah. 15 hari. Padahal haidnya 15 hari cuma sejam aja. Apakah termasuk darah haid ke penyakit kah? Ayo pembakal. Kirakan dulu lah. Nah, jadi rumusnya tadi ingatakan tuh abisannya 24 jam. Walaupun haidnya 15 hari, 15 hari haidnya, tapi keluarnya sejam aja. Sejam kali 15 berapa? 15 jamnya lah. Nah, berarti itu lain darah haid ngarannya. Jelas kah? Nah, walaupun nang bandingan nang pertama tadi padahal sehari ya haidnya, tetapi inya full keluar darah 24 jam. Berarti itu dinamakan darah haid. Jelas kah? Nah, jadi bila paham rumusnya tadi, kayak apakah pertanyaan orang, kawat harus menjawab. Kawat harus sebuting lagi napa bakalah. Mbak kita nih membaca kitab pang ya kalau. Bini kita pembakalnya kebiasaan haidnya seminggu tuntung. Nang kita ambil normal aja. Tetapi seharinya haidnya 4 jam aja. 4 jam aja bersih sudah. Kayaknya isuk 4 jam bersih aja. Bersih pulang. Sampai seminggu, apakah itu bisa dinamakan darah haid kah, penyakit kah? Nah, ya, ini soal ulun tadi dulu. Ini mungkin itu pengaruh KB bisa nang sejam tadi. 4 sejam sehari itu 4 jam aja. Tapi ini seminggu haidnya, apakah termasuk haid kah kada kah? Ayo saleh. Sidin dua kong jodoh anak ya kalau pasti ditakoni dulu. 4 kali 7 berapa tuh saleh? 28 berarti 28 jam tuh lebih daripada 24. Berarti darah haid. Nah, jelas kah? Nah. Iya, sip. 100 pembakal. Pokoknya gini bila ditakoni orang serahkan kepada pembakal aja lagi, urun kada lagi. Nah, itu ya kah? Nah, jelas saja tuh ada. Nah, jadi bilanya kurang daripada 15 hari 24 jam keluar darahnya itu bukan darah haid.
Kalau lebih dari 15 hari, lebih daripada 15 hari disebut darah istihadah atau penyakit. Nah, kalau lebih 15 hari pulang, maka itu darah istihadah. Maka wajib kena bini kita tuh misalnya sudah 15 hari, ya kah? Misalnya 15 hari sudah keluar darah terus. Jadi nangka 16 hari itu wajibnya sembahyang karena itu sudah darah penyakit. Nah, makanya sembahyangnya itu tanggalih kena orang nang sudah 15 hari haid sudah darahnya sudah keluar lebih daripada 24 jam tadi sudah kalau lebih setengah bulan sudah, maka kena bilanya hendak sembahyang masuk waktu dulu. Nah, masuk waktu kemudian kena ke WC-nya membasuh nih itu hanya kena tapalilon pembalut kah plester kah macam barang aja kalau penting waktunya sembahyang tadi sudah aman sudah. Tetapi nya sekali sembahyang untuk sekali sembahyang aja nang kayu orang pakamih kada tiis jua. Nah itu. Kemudian terus lagi aqalul tuhri bainal haidataini 15 yauman wa ghalibuhu arba'atun wa ishruna yauman aw salasatun wa ishruna yauman wala hadda li aksarihi. Artinya minimal waktu suci antara dua kali haid itu ialah 15 hari. Jadi masa suci itu di antara dua haid itu paling sedikit 15 hari. Bila haidnya 15 hari ya Allah, berarti sucinya 15 hari juga. Sedangkan biasanya 24 hari. Nah, munnya sucinya 24 hari berarti haidnya berapa hari tuh? Munnya sebulan 6 hari berarti ya kah? Kemudian lagi atau 23 hari sucinya. Amunnya suci si bebinian tadi 23 hari berarti masa 23 hari sucinya berarti haidnya berapa hari toh? 7 hari. Nah, dan batas maksimal tidak ada karena ada perempuan yang tidak keluar haid selamanya. Nah, ada bebinian yang kada keluar haid atau ada juga dalam setahun haidnya hanya sekali saja. Nah, ada juga pembakala ini untung pada nang sehari tadi setahun sekali aja lagi. Itu ada ulun bisi guru kayak itu. Jadi bini sidin itu jersidin biniku tuh setahun sekali jahit. Kan untung sidin tuh. Jadi kawat harus tuh terpakai ya kalau wah untung sidin kada perlu bini dua lagi sidin gitu. Setahun sekali aja. Setahun sekali bini sidin haid tuh untung sidin. Nah itu. Kemudian lagi ini penting juga lah catatan lah peringatan ya cuma kada ada wadah pian tuh lah mengambil di kitab lain penting nih bagi kita nang diisi bini atau bebinian nang mendangari nah jika habis haid atau nipas di akhir waktu asar atau isya wajib diqodho zuhur dan asar atau maghrib dan isya. Nah, apabila kita nih bini kita seminggu haid kelolah suci ampe sudah tiis sekalinya sucinya itu jasidin di waktu asar maka asarnya wajib digawi zuhurnya wajib diqodho. Nah kayak itu caranya jangan asar aja nang digawi berdosa masih bini kita tak atau bebinian nang haid tadi sucinya berasihnya di waktu isya
maka wajib inya menggawi isya dan mengkodok sembahyang maghrib. Jangan bini kita tadi disuruh sembahyang isya aja, kada mau kayak itu. Sebab maghrib lawan isya itu kawa digabung. Apalagi juhur lawan asar kawa digabung apabila kita di dalam perjalanan. Nah itu. Dan jika habisnya itu di lain waktu, wajib dikerjakan sembahyang yang punya waktu saja. Misalnya barasihnya di waktu juhur aja nang digawe, kada dae nang lain. Atau barasihnya di waktu maghrib aja nang digawinya, sembahyang maghrib aja. Atau barasihnya di waktu subuh aja nang digawinya. Nah, nang digawi double tadi apabila sucinya di waktu asar, juhur wajib digawi. Apabila si bebinian tadi sucinya di waktu isya, maghrib wajib digawi jua. Nah, itu perlu tahu ya kalau. Nah, kemudian lagi demikian pula jika datang haid atau nipas di waktu sebelum mengerjakan sembahyang, wajib dikodok sesudah sucinya. Nah kayak ini pulang. Ini bebinian lah sampai waktu isya. Padahalnya haid masih biasanya. Haid nih. Waktu isya sampai sekalinya kayak nagin jiluna sembahyang jinya. Padahal suci lagi asa tanggung gawian ya. Lalu jam 7:30 anggaplah isya ya, kalau jam 9 lalunya hendak menggawi isya, sekali diitihi keluar darah. Nah, apabila keluar darah maka wajib diqodho isyanya tadi. Kenapa? Karena di dalam waktu mulai 7:30 sampai jam 9 berapa jam toh? Sejam setengah lah. Seandainya digawinya sampat kada? Sampat kalau maka wajib kena bila inya suci mengqodho sembahyang isyanya. Dan makanya ngalih bana memandir masalah haid nih lah. Hakun kisah nang maulid, kisah aja kawian ya kalau ini ngalih bian. Nih minum aja dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah kemudian adapun di dalam masa haid atau nipas tidak wajib diqodho sembahyang, malahan haram. Nah itulah keuntungan bagi bebinian. Apabila haid seminggu, 6 hari, setengah bulan kada wajibnya mengqodho. Nipas misalnya 60 hari kada wajib diqodho. Kemudian kita baca pulang kitabnya. Aqalun nipasi majjatun wa ghalibuhu arba'una yauman wa aksaruhu situna yauman. Paling sedikit waktu nipas ialah setetes atau sekejap mata. Nah ini bisa terjadi lawan Siti Fatimah ya, anak baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nipasnya Siti Fatimah itu sekejap mata aja. Kadada dibari lawan bebinian yang lain. Itu hanya terjadi kepada Siti Fatimah anak baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasanya 40 hari. Nah imbah beranak tuh ya kalau. Dan yang paling lama 60 hari. Nah jadi imbah beranak tuh kadang-kadang digetel-getel. Jadi membakalai perai dulu. Pon. Oh iya. Garing dulunya tak. Barangnya dipusuti banyu burdah dulu. Ya minta kan guru ya kalau malam Jumat banyu burdah dulu. Nah jadi ya kah kebiasaan masa nipas itu 40 hari, paling lawas 60 hari. Nah ini perlu kita ketahui juga lah. Ini catatan lawan guru nih kadang kau hilang nih ini. Nah ini perlu kita ketahui. Ya kah perlu kita ketahui. Darah nipas ya kah itu sama dengan darah haid juga. Nah, masih banyak orang kada tahu di sini. Darah nipas itu sama dengan darah haid juga.
Maka seandainya orang tuh lah mandi wajib, mandi baniatnya, padahalnya nih pas sahajaku mandi untuk menghilangkan hadas besar daripada haid, soh. Walaupun nih pas, nih dengarkan penjelasannya dulu ya, kalau kini orang menyalahkan. Nah, jadi perlu kita ketahui darah nipas itu sama dengan darah haid juga. Karena orang ketika hamil itu kada keluar darah lagi. Ya kalau mun orang tuh betianan kada keluar darah lagi. Ujar nang bini nih, aja. Terlambat pulang datang abahnya aja. Nah, cagar tuh bading pulang tuh. Ya kah? Cagar bertambah pulang pasukan. Terlambat datang nih. Cagar bertambah pulang umat Nabi kita Muhammad tuh, ya kalah. Nah, lalu nang bini tadi nukar, nang apa tuh? Espek lah. Mau sidin tahu benar nih dua dah. Laju jawabannya. Jadi nang bini nukar espek sekali diperiksa positif sekalinya ya kan salah lah. Berarti bilanya positif tuh hamil, bahimongnya saleh ya kala. Bertambah pulang pasukan je saleh nek. Nah, ini nang kita sahid. Nah, padahal darah haid ketika si bebinian itu hamil itu keluar terus setiap bulan. Keluar terus. Cuma keluarnya pembakalnya kada keluar negeri. Keluar darah haidnya tuh di dalam negeri aja. Jelas kah? Nah, jadi bebinian tuh waktunya hamil itu keluar terus darah haid tuh padahal. Cuma keluarnya di dalam negeri, kada keluar negeri tuh. Bila keluar negeri ya nang keluar darah tuh. Nah, jadi pada bulan pertama keluar darah haid. Keluar tuh cumanya kada keluar negeri tadi. Itu bulan kedua bebinian nang hamil keluar darah haid. Bulan ketiga, bulan keempat keluar darah haid. Sampai keempat tuh nah keluar darah haid, cuma inya kada keluar negeri tadi. Nah, adapun bulan yang kelima, nah bulan kelima keluar juga darah haid, cuma dimakan oleh si cabang bayi tadi. Karena apabila si bayi itu sudah berumur di dalam kandungan 5 bulan, itu sudah hidup. Nah, makanya kita nih ini kada kawa sombong ya kah? Sabarataan kita ini meisap darah asalnya daripada air mani. Apa nang disombongkan? Sebab mulai umur 5 bulan di dalam kandungan itu sudah kita meisap darah tadi. Umur 5 bulan ya kah? Dalam kandungan 6 7, 8, 9 itu keluar terus darah haid, cuma dimakan oleh si cabang bayi tadi. Ya kah? Nah, dimakan oleh si cabang bayi tadi. Nah, kemudian lahir si bayi tadi. Lahir bayi tadi lah. Nah, maka dari itu orang yang melahirkan itu banyak darahnya. Orang nang melahirkan tuh, ya kah? Makanya orang nang melahirkan itu jurang bahari banyak basang tapi hijar guru jangan disurungi kemana baranak kah dijulungi tisu 2 buting kada mayo itu kada pintar nang menjulungi karena. Nah, makanya bila bebinian itu lahir maka itu banyak nang keluar darah. Kenapa? Karena darah nang 4 bulan tadi ada kelak nang tersetok selama 4 bulan itulah nang keluar nang kadiri makan si bayi tadi. Ya kah? Bulan pertama, kedua, ketiga, keempat itu nang dimakannya nang keluar tuh, ya kah? Jadi waktu si bayi tadi lahir berubahlah darah haid tadi menjadi darah nipas, ngarannya aja. Padahal orangnya nengin itu juga, ya kah? Nah, cuma namanya aja berubah. Nang asalnya Siti haid menjadi Siti napisah, ya kah? Iya kah? Nang asalnya haid berubah menjadi darah nipas, maksud ulun kayak itu tuh.
Nah, jadi ketika bayi tadi keluar, berubah darah tadilah asalnya darah haid berubah menjadi darah nipas. Maka dari itu sebanyak-banyak nipas itu 60 hari. 60 hari karena darah haid itu tersetok selama 4 bulan. Nah, jadi 6 hari. Nah, dan lagi sebanyak-banyak haid itu 15 hari kalau tadi. 15 hari di dalam sebulan. Berarti apabila kesimpulannya 4 bulan kalau darah haid yang di dalam kandungan tadi dikali 15 berapa? Kita ambil yang paling banyak ujar Imam Syafi'i, yang paling banyak haid 15 hari. 4 kali 15 berapa? 60 hari. Maka dari itu sebanyak-banyak nipas 60 hari. Nah, 60 hari jelas kah? Nah, maka dari itu ujar guru inilah dinamakan dalil istiqra. Kadada di Quran, di hadis kadada. Makanya dari itu jangan saja sedikit mana dalilnya, mana dalilnya. Ini 60 hari ini adalah tabulangkir. Kada dapat kita mencari dalilnya. Nah, maka ini dinamakan dalil istiqra karena sudah diteliti oleh Imam Syafi'i seteliti-teliti mungkin. Inilah pintarnya Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Nah, maka dari itu bolehnya nang orang nang nipas tadi walaupun besahaja waktunya mandi sahaja kujinya mandi untuk menghilangkan hadas besar daripada haid sudah sebab darah haid itu ya darah nipas juga nang bujurnya bang bagus itu darah niat nipas juga bang ya kalau imah beranak sahaja ku mandi untuk menghilangkan hadas besar daripada nipas karena Allah Ta'ala. Nah, nang bagus tuh kayak itu Jepang. Cuma jangan menyalahkan orang kita. Jangan menyalahkan orangnya. Orang kok tujuh menyalahkan orang itu karena sedikit ilmunya. Nah, setengah jam dah kada karasaan ya kah? Nah, ini jenang ulun dapat sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Insyaallah pulang minggu yang akan datang.